O nda xari a lenki xumbane. Gelli ga mosu giri wa no min kono gelli. Bismillah. O nda ga de. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. كتاب التوحيد، لنكو غرندنا. باب لا يستشفع بالله على خلقه. ما يرنيا هي. باب، بابان كيا، لا يستشفع، الاستشفاع نكننا طلب الشفاعة، kanjondi munde. Inta kanjondi murini بالله تعالى ya على خلقه, a taga honun kamma. Idan ke babu ga be hakene kei, digame gwanonga, kenga awa tawhidinga, awa naxasini. وهكذا awa Allah ga ga naxasini, والعياذ بالله. Ado tawhidin takemme, Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, a hagada tanbihu ɲa kenya kamma. Na Allah ɲa kanjondananga seren kamma. Sahih? Nga muruno Allah maxa, anan ken cere kanjo annan dunginda ke. Kenta gemme. Sahih? I hilliyani. Walla ndal nganda nati sike. Ngan kanjono ti Allah ke kininga. Basun tat keya. Sahih? Basun tat keya. Hillandin ni kebeya. Nga muruna maxa annan du indangani. Allah ni junubun kafari indangani. Walla annan du inda na lemme kita. Sere sere gana nga, nga muruna maxa annan du inda. Basun tat keya. Amma nga murunu Allah maxa, Allah nan ken kanjo annan du inda keya. Kenta gemme. Warni الشافع, ado المشفوع إليه, kannan ka ŋurginta kannanga. الشافع ni kannan ka kebe ga kanjonnen dabarni. المشفوع إليه ken ni kannan ka aga kebe kanjono. ولله المثل الأعلى. Masalan, nkele yi haju goyi, ke noxonga, Abdullahi noxonga. Nti Nuhu dangani, Nuhu, Abdullahi kanjo ani kitaben kininga. Sasa Nuhu toxo ɲani kanna Shafi kanjondana. المشفوع إليه kanjonde nga ɲa katta kebe ken toxo ɲani Abdullahi. Sasa koni xanne ɲankandini koda i hillidi. Nuhani xanne ɲankandini Abdullahi dangani, la shak. Makam moxo. Nuhana kon sasa nanti Abdullahi ani kammundi. Maka he. Idan anta gemme anna Allah ɲa kanjondane nanta na taga hon kanjo anta gemme. Warni kenga an pegara tago ka setundi Allah kamma. Nga murna Allah maxa nan kanjo annan dunginda ke abadan Allah nan ɲamarniya. Nan karaba ke dabari. Allah nta komen kanjono. Anan ɲamarniya ke dabari. Anan pata ke toxononga. Nka Allah na komen kanjo abadan, anan kanjono maniya. Kanjonne nungu ɲeran ke ɲagalle. Amma kamuran ken ta kanjondini. Sahe? Idan, ولله المثل الأعلى. Hadduna dun tunka ɲugo, i gana ɲamarnde be ɲana. I tina gada ke dabari. An ke ɲanda gana tunka ɲugon kanjo ke ɲodo, killen bono ɲokunno ɲokunno. Ka tunka ɲugon nga dan ken kanjowa. Abadan. Idan kebe hakene ke, ke digame ado tawhidin ta gemme, ke ɲene yere a gadariti. عن جبير, nan bugu Jubair maxa bun Mut'im, Mut'im remme gani رضي الله عنه, Allah gana dunge bakka maxa. قال, Jubair ti, جاء أعرابي, gunduganke yugo kelli, warni kebe gani gunduganko nga معروف i tuinten. في الغالب kunga tuwaxunti maxa. إلى النبي صلى الله عليه وسلم, kata annabi ɲimme nga tiganden do kisen nga kamma. فقال, gunduganke kati, يا رسول الله, ya Allah fare. نهكت الأنفس, yonkinu nga kullampu, نهكت mana ضعفت, yonkinu nga kullampu, i halak hede, yonkinu lampu. وجاع العيال, koren kaga ken dulli. وهلكت الأموال, naburun kaga kun palaki. Gelli kamme loxenga. Warni kebe gani kammenga. في الغالب gundun kon biren cuna kamme ɲa kamma. Debe xoren ɲimme ga biren na kamme ɲa kamma, amma gundun ko ɲan patajine dinanta debe xoren coron kaxay. Wan debe xoren coro golle lakken nan gaba. Amma gunnen di في الغالب naburin xibare walla soxe ku hillan. Sikkandin tanonga. فاستسق لنا ربك, xumaru munde ɲo dangani an kamaŋa, mana a muran kamaŋa a no xumari. Kebe hakene ke ya, faren birantaxundi nan daga muru faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a na Alla ɲaga, Alla na o xumari, basun dati ke ya. Faren ɲi haxatuni warne, a sahabanun da me naxane a duwanna. Haxatuni warne na toxo xutuban noxonde, a wa Alla ɲagana. Haxatuni war, kankoro ŋi kite, wa bakana daga kanpallun ŋa, wa daga na, wa sallen dabar no ŋa, faren ŋa xutuban xarnaxa. Marufu ke tu intenni. Idan, a birantaxun nan daga kate basun dati ke ŋa, amma Fatiha le anta gemme. Ken ɲa na Fatiha le i ɲirini nanti Umaru dangani kankoro ŋa di. Umaru a ti na Abbas dangani faren paba tugunane, warna do faren paba haba bane. Alla ɲago dangani, Alla na kammite ke ɲo dangani. Sahih? Amma i may dagana Abbasu horoma mundu, i may dagana faren horoma mundu, i dagana faren maren tinte ɲani, i dagana Abbasu ɲa Alla ɲagani dangani. Idan gella gana ɲi sere gano, ko ga gatu nan ta kamaŋa wa kanna Alla yi. O jikken da duwa ŋa ŋa jabino, o duwa muruna kamaŋa du indangani higo maxa. Du indangani saxan xoto ŋa walla koriŋi ŋa walla ke ŋa basun tat ke ŋa. Sahih? Amma na kama ɲa Allan place ŋa ke anta gemme. A ke ŋa taxu no golle sunte na soro ɲun kollo ma sa walla nan duwa bane ga he. Ma ga ra duɲa Allan place ŋa ma soro ŋa da batu mi ga tegu te lagaru ŋa. Ken ta gemme, ken ni hilla kappe ɲi. Amma sere a ne aqida ne Ahlu Sunna wal Jamaa, ko tananta maxa an da to a kanna Alla, Alla mbatana ɲa du indangani, la bas, bas nta ke ya. Idan amanan petinan, walakin to anon to hosire ni kannan xa ga ɲimme na Alla xiri. Warna an ga toxo daga na seren du inda, du inda, du inda, Alla garu, Alla ga ma maxa ga ma ɲana maxa hita tay. A ɲimme nan kaman xiri. Idan, dingiranu yugo na ŋa ɲini dura modi ɲana no. Bada i kun xa tuganten na kuɲa kamma, ti kuɲa na Alla ɲagani kunda kammen garni. Sina su i gana soxo ni xallen bugandi na denge. Keni hilla kappen paxiga haqiqa, haqiqa ɲe. Sahih. A gana debe muma ɲaga ɲana, debe muman cuni hilla kappana ɲe. Ta yana kammen litino dangani. Sina su katundu ŋana ɲe, na xallen bugandi na denge. Awa illen ciro ama siro kenta di kammen gabo ama gabo kenta da ken koni xallen ŋa dagana. Ina kutuna wara be so a kamma. Idan a ken ɲana Alla ga kammen litini ma ke a he. A ga ma kina ntartini. Idan a gana debe muma ŋana ke kamma hilla kappe ɲana ke min bugu ke kamma. Kammen na Alla maxa. Kammen ta hotana maxa. Sahih. Fare sallallahu alaihi wasallam Hudaybiya. I ga ra suxuban calle, a ti Alla ti komo ɲugonu illa kare ti ya mumina, honu illa kare ti ya kafiriya. Hube gana ti ke kamme be hakene ke, i ke Alla nda ti ke ɲi illa kare ti ya muminiya. Hube nda ti ke kamme be hakene ke, sano ɲa nda ti walla sani yan xaram ɲa nda ti kafiri ani ka, a kaman. Idan man nan toxondi tay nanti kamme ngille Alla. فإنا, o ku, نستشفع, o wa xanjondi mure ɲana, بالله, ti Alla ya, عليك, an kamma. Mana o wa murunu Alla maxa, Alla nan ken xanjo, an na Alla ɲaga kammen na loda. Shahidun pay kene yere ay. Sasa i kun pay gara Alla wara wurera ɲa, wal iyaz billah. Na faren ŋara kamma ŋa Alla hay faren xanjono kita. وبك, ado o wa xanjondi mure ɲana tanken ŋa, على الله, Alla kamma, ke wa gemme. Ma ke a he. Fare Alla ɲago dangani kammen garni ke wa gemme. Amma o wa Alla ɲana xanjonda na Alla nan ken xanjo an nan duwa kammen nalli. Kenta gemme, kenta gemme, kene na Alla yan xandiya. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, annabi ɲimmen ti, سبحان الله, sennaxu ŋa Allah subhanahu wa ta'ala dangani. Subhan, i tani kannan xaxa ya, اسم مصدر منصوب على أنه مفعول مطلق من سبح يسبح تسبيحا. إذن مفعول مطلق ɲan. Alla sirini kannan xaxa ya, سبح, awa Alla senondini. A da Alla senondi. Yusabbihu, awa Alla senondini. Tasbiha, senondeya. Amma kebe hakene ke, ismu masdar, koy gatini kalamun, ale silinni kannan xaxa taklim. Wa hakada, kalamun, ale silinni taklim, salamun, ale silinni kannan xaxa taslim. Idan masdar ni awa yere, masdar ye tay me, amma watini ismu masdar. Ismu masdar ni kannan xaxa a harfunu nga ntadi, watini ismu masdar, masdarun toxo. Idan ke sabbaha be hakene ke ya, arni ke ɲa maxa subhana, maganta sugen noxondi, a warni ken ɲa di. Ken xa yimme nadiri yani. Idan subhanallah farenŋa, A ti sennaxu ŋa ken ŋa Allah subhanahu wa ta'ala da. Baka naxase maxa, baka wa ibe maxa, baka taga honun xawancan naxun xa ga maxa. Subhanallah, sennaxu ŋa Allah subhanahu wa ta'ala da. فما زال, faren ma giri, يسبح, a ga subhanallah konne ɲaana, حتى عرف ذلك, mi ga ken tunu, في وجوه أصحابه, a kapalle muɲe sondi. I ga ra ke digame ko, i ga ti, إنا نستشفع بالله عليك وبك على الله, faren toxo subhanallah, subhanallah, subhanallah. Masa a ga konni sahabanu benu ga no ŋa, mi ga a tunu ku ɲaxendi, nanti konnaxu ŋi, digan be ga koni a ma liŋi dangani, me ga tunu nanti hi ɲa kebe ga ma liŋi faren da. Warni fare, an ta Allah yanqandini abadan, an ta hilla kappe ɲaana abadan, a ga n toxono ken kamma. I ga ra ke digan be koni Allah yanqandi bakke martaban kamma, fare ni ke. Subhanallah, subhanallah, sennaxu ŋa Allah da baka ga kebe konni. A ga ra kebe konni digame heti ke ya. ثم قال, saage ken palle faren ti, ويحك, an pinne ŋi ŋa. I hillana no. Wayhu a do waylu. Haxatunu warni watini wayhaka. Haxatunu a ɲaana xa gadi watini wayhan. Haxatunu a ɲaana xa gadi wayhun lahu. Kusu ko mante ŋarne. To anon ti wayhaka a do waylu i wa bakamedi. Xerexere luxantanu ɲugono. I ti waylun ni kannan xaxay, ken ni yangan xataɲe. An ga na sirenda waylun mana yangan xataɲen ke ŋa. Amma an ga na ti wayhu, i ti kalmatu tarahum, ken ni hinne ndigameɲe. أترحم لك وأحن عليك. Ŋa hinne muruna an kamma, ŋa hinne ɲaana an kamma xa gadi. Idan wayhaka, an pinne ŋi ŋa, a ni ke ya. Sahih, faren ta kamandangani wayhaka, an pinne ŋi ŋa. أتدري ما الله, yala an ŋa tuyini kebe ga ni Allah wa? Kebe ga ni Allah an ŋa tuyini, na istifham dabari, an ŋa tuyini kebe ga ni Allah. Walla ke ŋa mana nafi ɲaani, an ke, an ta Allah tu, jahiliya na ŋa, an ŋa Allah ta ga ni kebe wa? Idan kusun sharwunu yille. Faren ti an ŋa tuyini kebe ga ni Allah wa? إن شأن الله, Allah hincane ŋa, أعظم, an xora, من ذلك, dinan ta ke ŋa. إنه, hincano ŋa, لا يستشفع, i nta xanjondi murini, بالله, ti Allah, على أحد, yembane kamma, من خلقه, gelli a tage honu ŋa. An ta gemme an na Allah ɲa xanjondane tana tage ho so xanjo, an ta gemme. وذكر الحديث, a da hadithen koni daga na a gen panga, رواه أبو داود, Abu Dawud da haditha ke hilla. Idan ke haditha be hay kene ke, a na mani ga koyini haditha ke sahih, haqiqa ŋa ni ke be, haditha ke mi melan punte ɲaana, an ta sahana. Sahih, amma mana ŋa ken ca hante ɲaana. Maxa Allah yanqandi na tage ho ŋara Allah kamma. Sasa ke go be ha kene ke, a da mani ɲa, a da Allah yanqandi na faren cetundi. Toujours fare an na toxi place ɲe. Xa handi fare ɲimme ha kene ke sallallahu alaihi wasallam. I ga ti wa a kiɲa place go a da mani ɲa, a da subhanallah n konne ɲaɲa. Subhanallah, subhanallah. Soronŋo ku di sasa, i wi kiɲa Allah place ŋa, i wa taxuni hajunta di. Nke me da ŋari, watini ya fulana, a kama ŋa taxuna, soyini bane an taxo konni. I wa tegunu ta toxo ŋa, a kama ŋa taxuna, soyini bane. I haqarun nan tukuɲen wolinu ŋa, i ya ni dina ɲimmanko ŋa, i ya ni ke, i ya ni ke, i ya ni ke. I ti hede ɲimme wa taxuni, i wa tegunu ta toxo ŋa. Kebe ga ne ga na tini ya fulan, hibe nde hoy na tini ya fulan, a soyini bane an taxo konni. Idan, i wa soron pabanu kiɲa Allah place ŋa, i nta ho konni. I ga na ti wa n paba kiɲa place, walla an kisma kiɲa place, Allah place ŋa, an ke ɲimme hana an xawa sikki, parce que an ke ŋa na sigi wure sunta ke ŋa. Wande ŋa na sigi peut-être a ti na an paba ko sumantaxu ɲaana, walla an kisma hasidaxu ɲaana. Amma ɲimme ga na sigi xa. Yere fare ɲimme hay ga sigi, i nda ti wa n kiɲa Allah place ŋa no kube maxa dunŋe. Fare ɲimme ga subhanallah, subhanallah, subhanallah. Fare ɲimme a wa konni, a wa konni, mi ga tunu a kapalle mu ɲaxondi. Nanti hiɲa kebe ga ma gem fare ŋa. Idan, mona tawhidi ke hoyya. Hilla kappe, i ga da ŋurugi moxo moxo, i ga da n poy moxo be, i ga na an kapalle, a ɲimmen ceheno ŋa. Nanti a inda arjamma kiɲe keni. Amma ku xallen ni kannan xaxa, a ɲimme antini tintanke ntangani kebe har sawo. Ko an ga gonu ŋa liti debe ke di nto kutu, ko nda bugu haxati mbi ani yigo tunu. An ga na bugu mani ɲaana? Sere gabe ma bugu yere ga n pasanke ŋa mani ɲa debe ke noxondi. A ga di ŋa nda kusa ɲo kungutu an nan daga dubane. Idan mona yere n pahamiya. An ga ɲa kame hoho ndambinne Alla n place maxa xiri. Sere su ma Alla n place n xiri katta duya, an taxe ŋa ma bono. On daga. فيه مسائل, masala dantanta ke babu di. الأولى, ho hana ŋa, إنكاره, faren na karnden ŋa, على من, yemmen kamma, قال, yemme kebe ga ti, نستشفع, o wa xanjondi mure ɲa, walla نستشفع, riwaya ɲugo di. نستشفع, o wa xanjoy mure ɲana, بالله ti Alla, عليك, an kamma. Idan faren pay ga ra ken na kar minna, bati bane, إنه لا يستشفع بالله على أحد من خلقه. الثانية, hillandi, تغيره, faren yillen ŋa, تغيرا, illeya, عرف, mi ga ken tunu, في وجوه أصحابه, a kappalle muɲaxundi, i ye sonundi, من هذه الكلمة, gelli ke digame ya. Faren ɲe sonkusantaxa illa ga bututi digame ke, سبحان الله، سبحان الله, mi ga tuna kappalle mundi, على أن هذه الكلمة كلمة عظيمة منكرة. Nanti ke kalma be hakene ke kalma xore ani a xoninte ɲani xaxa. الثالثة, sikkandin ŋa, أنه, nanti faren ŋa, لم ينكر عليه, a ma na karnde ɲa ke kamma, gundugan ke ke kamma, قوله, a digamen ŋa, a ga ti, نستشفع, o wa xanjondi mure ɲana, بك, tanke ŋa, على الله, Alla kamma. Idan, faren ma ken na kar, ken na ko a wa dagana. A wa gemma nanti seren dangani hilla kappe kamma ga he, bida kamma ga he, Alla ɲagindaŋani ke himmaxa, Alla ɲaginda ke himmaxa. Ba suntat ke ŋa, a kaman ga ti illa kappane bidangume ga he, a ga nta Alla n palasin xilli ken parandange ga nta di, sariya noxon di, ba suntat ke ya. Ke wa gemme ti mane, warni faren kura mana karne ɲa kamma. Qaida ŋa ni ke be, hinu hilli ga na ri, walla hi gabu ŋa na ri. Sariya ŋa ra bane na kara ga kuru ku be no a ga mina kari daga nteni. Sahih? Ko Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. Inna hilla kapanu ŋa i ga na hibure dabari, i wa tunu o do habanu ɲi ke a kamma, Alla ndo ɲamare tayga. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء. Allah subhanahu wa ta'ala kammo, a ko ni ti Alla nta ɲamarnde ɲana ti hibure ŋa, أتقولون على الله ما لا تعلمون. Idan, kebe ga ni ga ti di habanu ɲa kamma, ken ni tonŋu ɲa sare, Alla kuruno ŋa, a ma na karnde ɲi kamma yere ŋa. Ki ga ti Alla ndi ɲamara, ti Alla nta ɲamarnde ɲana ti hibure ya. Sahih? A do ga ga di, gidun kumme dun kona ga ti, ثلاثة رابعهم كلبهم، وخمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب. Ken palle a ti, ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم. Yere ŋa kuru a maxa hoko, amma ta hano ko xalle, a ti رجما بالغيب. Idan sariya ŋa kurunu kusu, hinu dantanto ga ra ɲa hillo maga mpunga ga ra bane na kar daga kuru bane ŋa ken daga ntenye. الرابعة, naxatanden ŋa, التنبيه, rawullinden ŋa, على تفسير سبحان الله، سبحان الله tafsirin kamma. Subhanallah manan ni kannan xa, Alla senonten ni baka naxa se kamma. A senonten ni baka waybe maxa, a senonten ni baka tag honon xawancan na xumma. Sahih. الخامسة, karagandin ŋa, أن المسلمين, nanti silaminun ŋa, يسألونه, i wa faren ɲagana, صلى الله عليه وسلم, tiganden do kisen ŋa kamma, الاستسقاء, xumari muriyen ŋa, kene a birantaxun paxatin ŋa de. Sahabanu ɲi dagana, i wa tinana Alla ɲagi dangani xumari munden ŋa. Amma faren pacen palle, sahaba bane ma xumari munden ɲa ti faren toxon ŋa, sahaba bane ma xumari munden ɲa ta horoman ŋa, sahaba bane ma xumari munden ɲa ta kaburun ŋa. Amma qissa wano ŋa, insha Allah, dimasira wo kane Suratun Nisa tafsirin de. وهكذا حافظ بن كثير wa konne, رحمه الله. Nanti Utbi kota i goy, a taxunte ɲi faren kaburun noxun ŋa. Gunduganke i gori, ken gunduganke gari, a ti, السلام عليكم يا رسول الله. Kuɲinde ŋa an kamma, ya Alla fare. سمعت الله يقول, n da maxa Alla tini, ولو أنهم, a ga ɲi kun ŋa, إذ ظلموا أنفسهم, bire be ga ri du toɲa, جاءوك, i ga ra an ken fare, فاستغفروا الله, i ga da Alla xafar gesmundi, واستغفر لهم الرسول, fare ŋa ra xafar gesmunde ɲi dangani, لوجدوا الله, ɲa Alla ɲeni, توابا, tubura gane, رحيما, nema kiɲandane. N da maxa Alla ra ke ko Qur'ana noxon di. وإني, n ke, قد جئت, lanken ŋa fare, ken na faren fati, a ri faren kaburun ɲa. Lanken kaburun ŋa, مستغفرا لذنبي, xafar gesmurana ga ni ŋa n junubun dangani. مستشفعا بك إلى ربي, xanjondana murana ga ni ŋa tanke ŋa katin kama ŋa. ثم أنشأ يقول, ken palle, a da joŋande ɲa ga sugen konni, يا خير من دفيت بالقاع أعظمه، فطاب من طيبهن القاع، ولأكم نفس الفداء لقبر أنت الساكن فيه العفاف وفيه الجود والكرم. A da ko baytan kanu sugu. Ken palle, i go ke daga. Utubi, a ti xenqe, i ga xenqe, i da fare ŋari xenqonde, a ti ni Utubi, a sobe, an na legi ke gundugan ke be ga ɲere, أن الله قد غفر لها, nan ti Alla da junubun xafara danŋa ni. A sobe, an nan daga karama. Idan, bidiyan gumu ku ke ya ni maxa, i ga direne ti yala, faren faten palle, Utubi ga ni xaburun ŋa, ke be ga ri na muru faren ŋa, ni xafar, a na Alla ɲaaga, i xa junubun nan xafar kundu do, kundu do, kundu. Faren ma du koy Utubi wuraxundi, nan ta n daga ko ni go ke a na ko na danŋa na ɲaga nan ti Alla da junubun xafar wa. Ke be hay kene ke غير صحيح باطلة, ke qissa batila. Ke be hay kene ke gare ɲa ni, tonŋu heti ke an ta sana ɲa moxo su. Maxa ndu marsa ti ke. Ay gonu ko a ni maxa de surti mawludi ŋurun kota. I na ke qissa gonni na gilondi na janga wondi na loranda buguranga wondi ni. Ma honu ga wu. A ri faren xaburun ŋa, a ri faren xaburun ŋa. A ga ri xaburun ŋa no kube, a ma nabure mundu, a ma lemme mundu, a ma ke ɲa mi ga huti, na digame ke xorondi. A da mani mundu junubu xafare. A ga ra ɲa ti ŋa ni xalasinten ŋa a ma kita wa. Wahabiyanun ga nta faren munda. Alla xonno, faren xonno. Ya axi, ke saxante ti. Ma huti ke mendi. Wallahi, gellanga hutini ke mendi. Andu ko xoroma. Ke saxante ti. ضعيف. صحيح. باب, baba ni ke ya, ما جاء, honŋa ho ke be ga ri, في حماية النبي صلى الله عليه وسلم, annabi ɲimmen tanganden di, tiganden do kisen ŋa kamma, حمى التوحيد, tawhidin tetten ŋa, walla tawhidin tanganden ŋa, ndali ŋa nda. وسده, a do faren cucunden ŋa, طرق الشرك, hilla kappen killun ŋa. Sahih? Idan, babunu hillana ke kitabe noxondi, in xawa toro. O dangay nan xaso, باب ما جاء في حماية المصطفى صلى الله عليه وسلم جناب التوحيد وسده كل طريق يوصل إلى الشرك. Makahe. Idan, ken babu de ke babu, intin taburu, يشبه هذا. Awa ke xawan canna guna. Makahe. Ay, Alla ho ŋalli manati babu bana ne ke a ga saga i, inta bana. Babu hana be o ga da xara. Sahih. Ken ya babu ma hon babu ɲa ni ke ja ken ga ri في حماية المصطفى, Mustafa fare صلى الله عليه وسلم, a tanganden di جناب التوحيد, tawhidin tetten ŋa, mana جانب التوحيد. وسده, a da sutunden ŋa, كل طريق, kille be su ya, يوصل, a ga kiɲene, إلى الشرك, katta hilla kappen ŋa. Mana kille su ga kiɲene katta hilla kappen ŋa, a da tawhidi ɲimme tetten tangana ken kille ga sutu. Nusuxanu ga tini يوصل. Idan yeren ŋa, الجانب mana بعض الشيء, tetten ni kannan xaxa yi, ho ke yigo a hay kene, i ga na ta tette, mana yigo a hay kene. Dorun ŋa fare عليه الصلاة والسلام, a da tawhidi ke mi a tanga. Nan cage xadi kille su a ga kiɲandini hilla kappen ŋa na ken cutu. Idan a ga da tawhidi ɲimmi me tanga, a ma toxo ken bane nanti na tanga i ra nta xa kiɲe na bonondi. Warni toujours hilla kappanun xa na munde na tawhidi ke a gurja. بالله عليكم, kan pammini a duna di tawhidin gajangen ŋa he? Kan pammini a duna di tawhidin tagen xenunden ŋa he? Fare عليه الصلاة والسلام, a ken da tawhidin tanga. A ga da tawhidin ɲimmi me tanga nan duguta biranbe, kille su ga kiɲe hilla kappen xaxa da ken xaxa su an na maxa kiɲa xay. Hilla kappen killun ŋa suti a ɲille na katta minne. A ɲille na katta tawhidi ɲa yi. An ke ŋa mundana daga do yere ya. I da lakken cuta a ɲille na daga na minna. A ɲille na katta an palle ya kita. Maka hete. Idan faren da tawhidi ɲimme tanga bonondana ra nta bonondini. Hilla kappen killun xaxa na kun xaxa sutu pour que an nan cage katta tawhidi ke ya. An ga na ri xa an na tangante ɲerini Alla nta bonondini xa. Idan babu hana manan ni ke ɲa. Amma ke babu be hay kere. باب, baba ni ke, ما جاء, honŋa ho ke be ga ri, في حماية النبي صلى الله عليه وسلم, annabi ɲimmen tanganden di, حمى, عفوا، حمى التوحيد, mana حول التوحيد. Tawhidin tanganden ŋa, mana tawhidin tette. Sharhun na non pankanda fasar kannan xaxay, himan ni kannan xaxay tangande. Misalen di, tunka ɲugo ŋa na ti na summa ga na ga ne re, wati ne re daga ni hima, tangande ɲa ni ke ya. Sahih? Idan, حمى التوحيد, mana حول التوحيد. Tawhidin tetten ŋa, وسده, a da sutunden ŋa, طرق شركه, hilla kappen killun ŋa. Yere fare alayhi salatu wassalam, a da mani tanga, dorun ŋa da tawhidi ɲimmi me a tanga, na hilla kappen killun tutu. Yere tawhidi ɲimme ga tange nan duguta tawhidin tettu. Ke babu na tawhidin tettu ɲa tangana, na mani ɲa, na hilla kappen killun xa ga na kun cutu. Idan babunu hillani. Babu hanan na tawhidi ɲimme a tangana. Yere na tawhidin tettu ɲa tangana. A ga na ta tangande mana tettu. Misali sasa, i ti sere dangani kake me tanga. An na kake me jati ɲa tangana. Amma i ga na ti kan tettun tanga, yala ŋa kake bane tangana wa? An na tettun cu a tangana. Idan sharhun da non ti babu hanan ni tawhidi ɲimme haqiqan tangande. Ke babu hillandini kan nan xa ga yere, ken na na tawhidin tettun tanga. Sahe, na hilla kapun killun xa ga sutu. Idan ke babu be ha kene ke, ke babu a hay tandume do karagandinga. Fare, kitab tawhidun kama, Shaykhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. A halle na tankaragaro babunu naxa tirti. Hono a tawhidi ɲimme huncen koynoy. Hono a hilla kappen koynoy. Hono a hilla kappen gollimman koynoy. Hono a hilla kappen digamman koynoy. A jikumma. Tankaragaro babunu naxata gadariti. Tankaragaro babu karagandi ɲa kene ke tawhidin tettun tangande. Sahe, ken palle a warni kitabe ke timmandi babu be garni ke halle. Ti babu ya, babu kebe kayfinten ga ni. Sahe. عن عبد الله, nan be Abdullah ma bin Shikhir, Shikhir me ga ni radiyallahu anhu, Alla ga na dunge ba kamaxa. قال, a ti, انطلقت, n ke n daga, في وفد بني عامر, Bani Amir jamandi, إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, katta Alla faren ŋa. وهكذا, ɲa hijran cina kabundi ɲa yi. Warni fare a ga da Makka ŋuɲi hijiran cina segundinŋa, hijiran cina kabundi, jama ɲan toxorni garno silamaxun de muman nari, qabla muman nari, groupe muman nari, miga hijiran cina kabundin xilli nanti amal wufud. Sahih? Hona tini a giri halle Tabuka gajaŋe ŋa ni i gari kattay. Sahih? فقلنا, o ku ti, أنت سيدنا, an ke ɲa ni o ku immanken ŋa. Warni kebe ga ni gunduganko ŋa, i jikkunni kan nan xaxay nan ken parandangi i tuwanon di, immankon di, hoynun di. Har lenki ken parandangen po gabe, an ta ɲini debe xoren di o. Ken parandange na tuwana ɲa Alla ya, an na ŋalli burusun kuwati. Nan ken parandange a xibaren di. Amma jikku burkumu ɲugono xa debe xoren ɲimme xa dawa. Warni burusu dunke hinna njo xorini haqilen da, na xusanta ken parandange. Amma debe xoren kere hingana ri, ken ɲa ga ŋuɲinte ɲani, a civilisente ɲani, a wati gan xawa hiɲana moxon be. Amma konkoso dunke honne ta xorna haqilen da. Idan i manko ɲi ken parandange ni xibaren da ya, i ga ri ti faren da, أنت سيدنا, an ke ɲa ni o ku immanken ŋa. فقال, faren ti, السيد, immanken ŋa, الله, ken ni Alla, تبارك, Alla kebe xeerin jidinten ŋa ni, وتعالى, a ga n kallanka. قلنا, o ku ti, وأفضلنا, an ke ɲa ni o ku hasanŋunten ŋa, فضلا, fasanŋuntaxu. وأعظمنا, an ɲa ni ho xoren xaxay, طولا, bannaxu xaxay. Yere ay gonu na fasari karen ŋa. Kete طولا, a warni nuxunu ɲugono, a mana ni kan nan xaxay wurgintaxu. Sahih, i ti بمعنى العظمة, darontaxu. Hono da fasar darontaxu ŋa. Walakin a fasar kan nan xaxaya bannaxun do fonnan ciraxu. Warni fare alayhi salatu wassalam, aya ɲe a su kitira liŋen ŋa, sunxason ŋa na ri, sunxason talla ga da kitten ŋa xo hanka waranten ɲa. Sahih. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات. Idan طولا fasar kan nan xa غنى bannaxu ya. Sahih. فقال, faren ti, قولوا, xa konindi, بقولكم, ta xa digan panan ŋa, أو بعض قولكم, walla xa digan pana ke yugo xa da ken koni. ولا يستجرينكم الشيطان, shaytane maxa xa ku milandi na xa wara hodi hibe ga nta xawa. Walla ولا يستجرينكم الشيطان, shaytane maxa xele bunden ɲa xa kun kamma na xa tigi na xa ɲa faruya. I ti aljaru ni kan nan xa rasulu hare. رواه أبو داود، أبو داود بسند، ti sanadu ya jayyid, sanadu kebe siren ŋa ni. Idan ke baba hatajin katta sharhu bi kinne. Ho hanan ni kan nan xaxay السيد, nanti immanke yala wa gemme manta gemme. Yere fare sallallahu ke awalan a sagene katta kan nan xaxay ke hadisa sharhu. Ho ida hadisa ke sharhu ɲammoxo ni hillan. Hubenu ga daga do sharhu hanan ŋa kunti faren da hatande ɲa bakka digame ke a kamma ga ti i ga ti as-sayyidu, i manke, faren ti maxa ke a koni danŋa ni. Sahih? I ti a ga ti, qulu, xa konindi, bi qawlikum, ta xa digamen ŋa, mana a ga ɲin xilli ke be Nabiyullah, Rasulullah, xa din xiri ken ɲa. Ya Rasulallah, ya Nabiyallah, xa din xiri ken ɲa. Aw ba'di qawlikum, walla ken ŋa a ga digamen ɲugo xa din xiri ke. Amma, wala yastajriyannakum shaytan, shaytan maxa kun kelebu a ga ri nin xiri nanti as-sayyid walla hotana, xa din xiri a ga nti Alla fare, Alla annabi ɲimme. Sahih? Idan kun sarundano kaman daga i ti ke be ga ni na seren xiri a nanti as-sayyid, i ta haramunte ɲa ni. Wa hakada Imam Malik a kahiniya. To hano ɲugo ti, ti ken xa haramini kan moxo xa. Fare sallallahu alayhi wa sallam, Sa'd bin Mu'adh, Ghazwatul Khandaq paxati ŋa, a ga ri ye ga daga Banu Qurayza, a ti, "Qumu ila sayyidikum," xa giri katta xa i manken ŋa. Fare sallallahu alayhi wa sallam, a ti Hasanu danŋa ni, n da n kereme be hakene ke i manke ya ni, a suron, Alla wa surondinde ɲaana te jamon pilli do me naxa ni. Fare alayhi salatu wassalam, a ti Hasan do Husayni danŋa ni, a ti i ya na arjanna fonnan xaw ɲimmankon pilliya. Faren ti xa sallallahu alayhi wa sallam, ana sayyidu walad Adam, Adam renmu ɲimmanken ni n ke yi. Idan ay me da ku ko, ku ti a haramunte ɲa ni, na sabu ɲa maniya, ke ɲi no, a ɲi no a daganten ni an nan ti seren da as-sayyid, i manke. Nxa hijiran cina kabundin ŋa hadisa ke be hakeno jomme naxa ne, faren da haram, a ti maxa ti danŋa ni i manke. Idan Imam Malik na ke kammanta gemman nan ti seren da as-sayyid, i ta haramunte ɲa ni. Hillandi gumun ti yabo an nan ti seren da as-sayyid, i manke, a wa gemmen xa, xone ŋa no, ke be toxo ŋa ni karahatu tanzih. Mana makruh ni, a ma kiɲe haramu yan palasin xaxe. Honu xa ga daga, i ti al-jawaz mutlaqan, a dagante ɲa ni, ma ga nta an ga na kanu xenparandanŋe ŋa, nan ta an ga na ta kamandanŋa ni sayyid, ay mera xenparandanŋe walla soron na xenparandanŋe a xibaaren di, ken biren ŋa an ta ti na danŋa ni sayyid. Idan, naxatandi gumun xa ga daga, i ti Alla wa ti ni seren danŋa ni sayyid, me maxa kay me a jonda, an na konni da halle. I da sagande ɲi kamma, i ti manni faren ŋa ti komen nan ti sayyidi wa maulaya. Idan komen ŋa ne kaman xilla ti ni sayyidi. Ba kan moxo. Idan i da sagande ɲi kamma yere. Idan a toxo kan nan xaxe o na ti ke be ga ni as-sayyid. Sahih. Hillo a ni. Ala al-itlaq, na la wara, ken gemme Allah subhanahu wa ta'ala danŋa ni. As-sayyid ala al-itlaq, ken gemme Allah danŋa ni. Amma in kana mudafan, a dambinco inte ŋa na kato sayyid banu fulan. Ma ke a he, kundi xa waranu, karsanu i manke, lome i manke, walla ke i manke, la bas, basu nta tay. Kunti yere faren maxa tande ɲa baka sayyidi ke maxa. Faren ti a ga konindi a ga digamen ŋa, qulu bi qawlikum, xa konindi ta a ga digamen ŋa, mana a ga ga ti as-sayyid walla ken ŋa afdal na ga da ken koni, aw ba'di qawlikum walla a ga digamen ɲugo ga da ken koni, nxa wala yastajriyannakum shaytan, shaytan maxa ga kelebu, na ga ɲa harun ŋa a ga xenparandanŋe na a ga ken xilli toxo tana yi. Sahih? Idan ti faren da dengandi ni xiri sayyidiya, nxa da killen ɲa sutu, pour que shaytan maxa toxonu tana yamba, i ga ri ni xenparandanŋe ni kiɲa degere goya. Sahih? Idan ku saru hillandi be hakene ke inka ka hinu kuya. A wa gemme an nan ti seren da sayyid, nxa an dambinco hi. Amma na ɲa ala al-itlaq, as-sayyid, na ɲa mutlaq ŋa, war na ŋa na ti sayyid mana al-malik, a ken ɲa ni marandana ŋa. Al-mutasarrif, a ken ɲa ni illana ŋa, hincu su ka humanten di. Idan ken Allah maxan kutoya. Amma na daminco sayyidi, nke me manke, a daminco inte ŋa katinke, basu nta ke, sayyidu banu fulan, basu nta ke, sayyidu talamid, xarlemu ɲi manke, basu nta ke, an ga na daminco hi. Amma na ɲa itlaq ke ya, maxa ken ɲa dabari. Sahih? Idan, hubenu ga ti sayyidi ke a gemme yere, an ga ŋalla kitabe ke sarundano, i wa me soxine yere siri. Hona daga ne watini sayyidi ken ta gemme ɲa moxo susudi. Honu ga tini ay sayyidi ŋa gemme, kubenu ga tini sayyidi ken ta gemme. Hadithanu benu ga ri imma i na ti kuncu burunxante ɲa ni, walla ken ŋa i na ti ay wa buguraxe muruni maxa. O na ti yere buguraxe muren tano. Fare mi hatan nan ti maxa sayyidi ke koni. Qulu, muskilan ni kan non xa ga ti qulu bi qawlikum aw ba'd qawlikum yere sarhu. Haditha ke muskilan ta garera. Hanangumun ti qulu bi qawlikum xa konindi ta xa sehen ŋa, aw ba'd qawlikum, walla xa seɲugo mana xa ti ya Rasulallah, ya Nabi Allah, ko nan xa saga ɲin xilli moxon be. ولا يستجرينكم الشيطان, shaytan ma kun kale ba ga to kurumba koni, nanti sayyidi walla hube tana kama ga ɲa. Idan i kuntu sayyidin ta gemme. Hillandi gumun ti قولوا xa konindi بقولكم ta ga digamen ŋa, أو بعض قولكم walla ga digamen ɲugo mana, a ga ɲin xili nanti sayyid xa da ken koni. Nxa ولا يستجرينكم الشيطان, shaytan maxa xa xelebu, na xa wara harun ŋa, a ga ri ni toxo kurumbori ŋa hube do ku ga nta gaba, a ga ri no, ga nta gaba, a ga ri ni ro hilla kappendi. Idan mushkila nere, walakin ke sarundana be go jomme na gane, a ti nanta ken daga de, yani dalilun banga ɲantanni, n ga da gitandi. Idan a wa gemma nanti sayyidi, nxa ɲi kam moxo, a ɲi a dambinco hinten gane. Sahih? Idan hillandin ni kan nan xa ga ti tabaraka, tabaraka ɲa moxonu hillani. Alwasfu na seren maxan kututu tabaraka an xeerin jidinten kundu do kundu, ken nta gemme ya. Sahih? Amma a ga na ɲi a dambinco hinten gani xa. إضافتها إلى الإنسان, na dambinco i katta seren ŋa, basun dat ken ŋa. Koy, Usaid bin Hudayr a ga ti Aisha dangani, ما هذه بأول بركتكم يا آل أبي بكر. Abakar dunkonu ke ta ga xeerin po hanan ŋa, silaminun kamma dina ke noxondi. Idan yere a dambinco hinten ɲaana yere ŋa, amma na seren maxan kutu tay an xeerin jidinten kundu do kundu, an ta gemme. Sahih? Idan hadisa ke manan pay, a toxo kan nan xa xay, ولا يستجرينكم ke, ken manan ŋa. Ay gonun ti ولا يستجرينكم, shaytan maxa xa kun putu, na xa wurundi, na xa ɲengendi, na xa wara digan burun konnen ŋa. I wa tini استجراه جذبه وجعله يجري معه. A da hutu na wara a ga terene di batte. Idan an ga na ɲa ken ɲa, ولا يستجرينكم الشيطان, shaytan maxa xa kun putu, a xa ga wurunu da batte, a ga xa walla digan burun konnen ŋa. Sahih? Honu daga i ti ولا يستجرينكم الشيطان, amanan ni kan nan xa xay, shaytan maxa xa xelebu, na xa ɲa haruya. I ti warni الجري ni kan nan xa xay, الرسول, arabun xannen lugandi. Idan ku hilli be hakken ka an ga da fasar ho ya, amanan ni kan nan xa go, o maxa du toxo shaytane maxa, a go walla hilla kappin digamun konnondi. Toujours digamu i gona da an ga ŋalli shaytane yamba, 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 yamba na. Inshallah, Alla ga na dimasin kota koyoyi, jakkindi digamu i gano inta gemme dimasin kota tafsirin ŋa ken kamma. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء. Idan ken tafsirin ŋa, inshallah, dimasire digamen ŋa kamma. Idan, ولا يستجرينكم الشيطان, shaytan maxa xa kun putu, a ga wurunu da a batte, a ga xa walla xoni hinun ŋa. Walla ken ŋa, لا يستجرينكم الشيطان, shaytan maxa kun xelebu, na xa ɲa haruya, a ga digan burullo na xa ra xendi, na hilla kappin digamun ko na xa da. وعن أنس, na mugu Anas maxa, رضي الله عنه, Alla ga na dunge baka maxa, أن ناسا, nanti soroya, قالوا, i ti, يا رسول الله, ya Alla fare, يا خيرنا, yo o ho siren ŋa, وابن خيرنا, a do ho siren lemme. Sahih? Faren ni ho siren ɲa ho hon dambinne de, amma i ga ti وابن خيرنا, a do ho siren lemme, mana damben di ken ŋa tawhidi ndi Abdullahi nta si, muminiya tawhidi di faren paba, makam moxo, warna kari soron dina ɲa kamma. وسيدنا, a do o yimmanken ŋa, وابن سيدنا, a do o yimmanken lemme damben ŋa ne labas. Sahih, mana Abdullahi no ko ŋa. Amma faren no yimmanken ɲa ho hon dambinne di. فقال, faren ti, يا أيها الناس, ya kun coro. قولوا, xa konindi, بقولكم, ta xa digamen ŋa. Idan, a do ho ana kasuni moxo ay. An ga na ta xa digamen ŋa, mana xa din kiri, يا نبي الله، يا رسول الله, xa maxa tinda sayyid. Kunna ti sayyidin ta gemme. Walla xa konindi ta xa digamen ŋa, a ga ti sayyidina, xa da konin xa, ولا يستهوينكم الشيطان. Shaytan maxa xa kun milandi. Sahih? لا يستميلنكم الشيطان. Shaytan maxa xa kun milandi, na xa wara digame tana konnen ŋa. Idan yere ta hano da kan nan xa xa sugandi. Nanti قولوا بقولكم أو بعض قولكم. Mana i ga ti sayyiduna i na ken koni, amma shaytan an maxa i xelebu, ni ɲa haruya, shaytan maxa i wurundi do du batte, ni wara digan burun konnen ŋa. Yere xa xa tini kam moxo, بقولكم, ta xa digamen ŋa, mana i ga ti sayyiduna, a gamme i na koni, nxa ولا يستهوينكم الشيطان, shaytan maxa xa kun milandi, na xa wara ho tana konnen ŋa, ke be ga ni haramen ŋa de. Sahih? أنا محمد, nke ni Muhammadu yayi, عبد الله, Alla kome, ورسوله, a da xa faren ŋa. Hinni ke moxo, urgintaxun dingiranun ŋa, Alla na faren xilli kan nan xa xa kome. A ga tinda Qur'ana yanqanda kamma ti, تبارك الذي نزل الفرقان على عبده. A ga tini da dinga bitama wara ti, سبحان الذي أسرى بعبده. A ga tini da satundi kammu, فأوحى إلى عبده ما أوحى. Wa hakada Alla ga ɲontonde ɲaana bakka maxa na kafirunin xenpan koyiya, a ti, "وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا." Wa hakada annabi ɲunkutun na kundu ɲi, "ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا." Wa hakada hadamarenme ɲimme maxan kutondi, "ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان." Daga na kundi xa waranu. Idan, wurgintaxun ni kannan xa, xa na faren xiri nanti Abdullahi Rasulullah. Alla kome, Alla xe fare, ke an wurgintaxun ŋa. Warni fare soron ni groupunu dantanto ya. Honu ken parandangi faren xibaren di, i da ɲa maniya, i da ɲa Alla ya. Honu xa kun parati faren xibaren di, i da garandi. Ahlu sunna wal jamaa, kun tonŋondi te nanti Alla hexe fare ɲani, naxandugan ken ni ken ɲa. ما أحب, n ke nta xanna, أن ترفعوني, axa ni ŋurge, فوق منزلتي, ɲanqa dingiran kammun ŋa, التي, yanqa dingira ke be, أنزلني الله, Alla ga di ɲanqandere ŋa, عز, xelebundana ga na Alla, وجل, ga n kallanka, fare ɲa kene ke. Nta munda axa ni ŋutu, ni ŋara dingira ya, ni n dangindi dingira, dingira ke be Alla ga di ɲanqandi no ŋa. Amma o ku xa, ho an do ku ho gabe a da an na munde nan kiɲa Alla n place ɲimme ay. I na sabati nan tanga hi muxunten tu. Koy ga konni, hoynu kuda ŋani moxon be, do ma gumu kuda moxon be. Walla kenga, montalo ku. Tawa ŋarndini kundu do kundu. Ho ma montali ben do do ma gumen toxon tu maganta Hausa. I na xilli kan nan xa boka. I na su xilli do ma gume ay. Har Qur'ana ɲagane bayina ŋure montali be Hausa nan xilli boka ay. Manjarun xa ga ŋure boka ni, a su xa ni boka yo. O ku ani baka meri ta montali be ke do ke ke. Kenga ke ga ɲaana modi min naxa. A su ni do ma gume ay. Hausa na su xilli boka ay. Malam boka. Sahih. رواه النسائي، النسائي رحمه الله بسند، سند جيد، sanad ke be siren ŋa ni. Idan, mona soron yanqandi yanqa dingira ɲa. O ga ra soron dangindi yanqa dingira ŋa, ken ɲa hay ga ri ti balon cusu ko manton o maxa. Sahih. فيه مسائل، masala dantanto ke babu di. الأولى, ho hana, تحذير الناس, soron gongonden ŋa, a di i hatanden ŋa, من الغلو, gelli xenparandangen ŋa, na soron gongoni hata xenparandangen ŋa. الثانية, hillandi, ما ينبغي, hube ga n pawlanta, أن يقول من, yemmen na koni yemme ke be, قيل له, konŋen ŋa ɲa dangani, i ga ta da أنت سيدنا, an ke ɲa no manken ŋa, an nan xawa mani konna dangani, السيد الله, i manken ni Alla, ken ni, an ga na daga nanta an ta gemme. Sahih, ku benu ga daga nanti sayyidu nta gemme. Hube ga n pawlanta sere ga na tan dangani sayyidi, an nan ta dangani sayyidullah, i manken ni Allah. Amma o ga daga do kebe nanti على الإطلاق ken ni Allah, nxa ga na dambinto ya wa gemme, basun ta te ken di. Sahih. الثالثة, sikkandi, walakin kahini, hoy ŋa nke mimme, nta gaba nanti sere da sayyidi. An ta gaba. Abadan, an ta gaba. Ammi, n bawa tugunne, akhi, khalati, khali, ko se dagana, ma ke aye. Amma sayyidi, nke men ta gaba na konni sere da. Lanta itinin ta konni, amma nta gaba na konni sere da. Sayyidi fulan, nke nta gaba na konni. الثالثة, sikkandi ŋa قوله, warno o ku yere, o ku hatambinira, o kun xawono du kisi hi gabi, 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 gabi. Na sabu ɲa mani, o jaranden moxon xote ɲani. Sahih, o jarande. Koy ga da ko moxon be, كل علاج تتوقف على وضع الإصبع على سبب الداعي. Jarande su ga di, a wa sikki kannan xaxa kamma, na doromen caxu watten cababun kamma. An ga na daga docteur la ŋa sasa nan tammasa. Misale de, an ti immankara ɲaana ŋa, walla an ti yaxunu ɲaana ŋa. Yala kebe ga yaxunu jarna, i na ken ɲa yaxe mundunu na kina ŋa wa, ma a hay daga na watte be ga yaxunun kiɲa ŋa, i daga na ken ɲa yaxe mundu. Watte be ga yaxunun kiɲa ŋa, docteur daga na ken ɲa yaxe mundu. Analyse na ken ɲa. Analyse nta ite mundunu, i nda analyse ken ɲa, a nta ite bugandini, nanti ke ite a na sirono. A na kan nan xa bugandini, ke watte a na kiɲe. Analyse na ke a bugandini. Idan o ga na lay sasa o dinan nan curo maxa tawhidin nan cabati. O na hayna maninde hilla kappen can xo maxa. O ga na yeren tu na yeren ta keta hilla kappen ŋa logono. Mais o ga na to na hilla kappen jara kundu ɲaana ɲi o nta sababuntu maxa ɲimme tambini. Konunde hilla kappen can xo maxa to a na buru modin talibo garanto daga na ko an da san xo maxa. Mo na ko a takke. I ga na to maxa ko a gaja kita, o maxa ko a toxo koni kita fitina kute ɲaana ke ya. Yala a ɲaana kan moxo, an ga na seren dangan tawhidu ŋutu, ɲa kundu, ɲa kundu, ɲa kundu, a ken ta tu nanti baxa ke a ni hilla kappe. An ta tu nan daga mondial we ke ni ken ɲa ni hilla kappe. An ta tu nan daga kamme mundu sere ni ken ɲa ni hilla kappe. An ta tu i ga daga na kide ke be ken ɲa nta gemme. Ya akhi, an ken kona xilli kata tawhidi ŋa xa illa ncankini. Idan, watten ga giri noqu be, watten cabo mono doro men cago yere ɲa kamma, na yere ɲa jara, yere ŋa na jare tan na ɲame, watten ŋa walla. A ɲame. Kebe ga horen gabondini haten di, i ga na yere jara, horen ta gabono gadi. Walla kebe ga sukara gabondini haten da, an nan toxo ayu tunŋutu, an ga honi sukara nta gabono. Amma ŋa ne sukara ka jarana, walla na hore ka jarana, kebe ga gabondini kota sa wa i ga na. A wa daga na wa. Ma ɲimme tampindi. Idan ken qaida wara ɲimmendi nuqu su an ga na daga. Watte be ndeyno maxa tanga watte ke takkene da a sababun ni kannan xaxaya. An do soron na masala maninda kertiyere. Soron ŋa ne bidiya be kamma, salam je bidiya ke ta an na yaxe munduna, ke bidiya re yere kamma moxo ga. A sababun ni kannan xaxay. Ko ganda ke jonŋa, a jonŋe moxon ni kannan xaxay. Inda koni tanna an na yere ɲa takkene ta an ga ŋalla wa ɲemene. Nxa ŋa ma yere ɲa takke an ga na ke giri go maxa daga yere bidiya ni an ta kundu, an ta kundu, an ta kundu. An ga ke kita maxa daga kame sere a daga na. Kebe an ga ta maxa daga a ga na jama ŋa ra baka do halla ga sagene daga na kahina. Mais fondation ŋa nuqu be an ga na yere ɲimme takke tanna ɲemeno ŋa. Sahih. Idan o ku Afrique, higa be ana no ŋa, o kun xawa no moxonte ye siri, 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 siri. Na sabunya a haminten to maxa. Higa be ana a haminten to maxa. Mona du tanga na lato higa bi gabe, surtout ken parandange ŋa hadamaren mundi, an ga bo maxa toro. Asalisa sikkandi ŋa qawlu hadi game ŋa, لا يستجرينكم الشيطان, shaytan maxa ga ku milandi, walla shaytan maxa ku ŋurundi, dubate na ga ɲa haruya, مع أنهم kahini ku ŋa, لم يقولوا i ma ho koni, إلا الحق ma ga nta tonŋu, ma kan moxo. I da tonŋun baane a koni, i ga ti faren da ŋa ni sayyidi, ga ke su ko mante a ti shaytan maxa ga milandi. Sa i ga da tonŋun xa koni ga, faren ni man ke ɲe. Sahih. Idan ke ga sagene katta kan nan xa ga tafsir hana ke be ga ra ko, yala sayyidin ta gemme wa. A ga na ga nta gemme, i da tonŋu ɲa ko n xa faren de hata baka maxa. An xa haran ga na tonŋu ɲa ko na ga nta gemme tawhidin da toxono ŋa. Baka he. Amma o ga na ti sayyida wa gemme a ga na dambin coyinte ŋa ni. I da tonŋu ɲa ko n xa faren ti, mani, shaytan maxa ga milandi. I da tonŋu ɲa ko n xini moxon tu shaytan maxi sagon kiteya. I ga daga na ho koni hube ga n xora ko i ga ro na hilla kappen noxon. الرابع, naxatandi, ما أحب, nta xanna, أن ترفعوني, a ga ni ŋurgi, فوق منزلتي, ɲanka dingiran kammun ŋa, yanka dingira be Alla ga dingira no ŋa. Idan fare ɲa hakene key, i yanka dingira xadi wara ke ɲa, وهي العبودية والرسالة. Ken ni komo gan kaxu, a do xe fari gan kaxu, ففيها تواضعه صلى الله عليه وسلم, faren du maxa yankayi ŋa ke noxon di. Idan gella gane faren ga tini xadi toxi palasin ŋa. Manno ku xa ganta ke konni soronda, maxa xen parandangin pakken di. Ande moxo yugo ɲaana, an nanti ay makiɲe ke daraja di. Nken panni ke. Ande dangina an paba da, an nanti i ga haba makiɲe ke di seren baane yani. An kisima makiɲe ke ni, xabilan cere xoore makiɲe ke di seren baane yani. Amma lenki wo go gabe a di, i ga na ti an kisima ɲi kundu, an kunkuɲa ŋutti kammun ŋa. An kisima ɲi i ga na ri katta, a ga na ti kebe a ɲaana, an ta gilli a kundu, a kundu, a kundu. Ya akhi, ma ke kuni man moxon dambe. Ha? Monan cage do halle ya, monan cage do, xa an ga i gonu ŋa laxatu i na ri siga ŋa. Taxa kuɲando tampindi. Ken ga xa kisimanu ɲi kine o ga na ri sigi nanti jabaren di goyi kamme ŋa yanqana. An xanan kunkuntu kamme na sere a maxa. Wallahi, kammen na Allah maxa, xabila suntano kammen ga maxa. Idan kiya hay babu tandume do mani mandiya, tandume do karaganden ŋa. Insha Allah, Allah ga na dunŋe xumbane, babu tandume do tumundi. Ken ŋa ni kitabu tawhidi ŋa, a babu lagare ŋa, a da darsu lagare ŋa. Insha Allah taala, xumbane ke kitabu barkante wa ɲemene. Ŋa jikka xa su ko humante ŋa hazar ni hari wure ranko na duwa ɲameda. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد.